siporter, bon apremidi. Mon ti'n ekri de trwa pti notes pour mwan koze, me i paret sa bann dimoun in fini dir tou sa ki annan pour dir. Me selman, mon ti a kontan dir premyerman, mersi pour tou sa bann siporter ki toulezour zot mars ek mwan. Toulezour ler mon al fer kanpanny, zot in resevwar mwan, zot in anmenn mwan kot bann lakour. Mon ti a kontan dir en mersi spesyal avek tou sa bann lakour ki'n resevwar mwan. Mon pa swazir ki lakour mon pou ale. Mon pa demann zot si zot siport Parti Lepep, si zot siport LDS, oubyen nenport ki parti. Mon antre dan tou sa lakour. E zot konnen, dan tou sa lakour ki mon'n antre, partou, preski san eksepsyon, mon'n ganny resevwar tre, tre byen. E mon ti a kontan dir avek tou sa bann dimoun, pour zot fason ki zot in resevwar mwan, mersi bokou. I en konmansman sa travay ki long e ki nou pou bezwen fer li ansanm. Mon ti a kontan pran lo sa slogan ki LDS in swazir pour sa eleksyon Lasanble Nasyonal. E sa slogan se fer li ou Lasanble. Ki mannyer i ale? Fer li ou Lasanble. Zot konnen sa parol i enportan. Akoz kot mon'n pase, mon'n dir ek sa bann dimoun, mon'n tann zot bann problenm. E sa bann problenm i annan tro bokou. Sa pti letan ki zot in donn mwan pour koze, i pa pou ase pour eksplik sa bann problenm. Me mon pou koz lo enn ki preski san eksepsyon, tou lakaz kot ou ale, dimoun i koz lo la. E sa bann dimoun i demann mwan, be Msye Afif, ou si ou ganny elekte dan Lasanble, ki ou pou fer konsernan sa bann problenm? E les mwan dir zot lekel enn parmi plizyer problenm zot annan. Sa problenm se problenm lakaz. Akse avek en pti morso larzan pour zot kapab agrandi zot lakaz, akoz i annan tro bokou dimoun. Lakaz i avarye. I annan lezot i dir ou i bezwen diviz son later pour donn son zanfan en morso ki kapab konstri lo la e batir. Tou sa bann dimoun i ganny problenm. Akoz zot ganny problenm? Kot zot ale pour ganny en pti larzan, en loan, zot ganny dir nou bezwen pas kot DA, nou bezwen pas kot MNA. Be mwan mon pe dir zot, ler zot pou elekte mwan konman MNA pour Anse Etoile, vwala ki mwan mon pou fer dan Lasanble Nasyonal konsernan sa. Nou, nou pou bezwen kriy gouvernman, son minis responsab pour later e minis responsab pour finans, pour demann zot. Msye Speaker, mon ti a kontan demann minis ki li i pe fer e ki progranm devlopman zot annan pour lakaz dan Lasanble Nasyonal. Nou pou bezwen demann zot ki progranm zot annan pour fer sir ki tou fanmir Seselwa i ganny akse avek finansman pour zot lakaz. Ozordi, nou tann zis parol ki zot pou fer sir ki tou dimoun i ganny larzan pour konstri zot lakaz oubyen pour agrandi zot lakaz. Me annou regard lapratik. Resaman, zot ti antann kan ti pas gro divan Farquhar, ti annan de trwa batiman ki twatir ti ale. Ki nou ti vwar? Toudswit, gouvernman ti antre ladan, ti dir li i pou bezwen met larzan ladan. Ler nou ti fer tapaz, nou ti dir li al rod larzan lasirans. I ti al en lot bor, i ti al kot Labank Mondyal. E kot Labank Mondyal, i ti dir ek zot, mon'n ganny dezas lo en zil, ed mwan. E Labank Mondyal ti dir, wi, nou pou ed ou, akoz ou en gouvernman, ou'n demann led. E i ti donn li sa led pour li al aranz twatir lo en bann batiman kot ou ek mwan nou pa viv laba. Sa se en landrwa komersyal ki ganny kouver ek lasirans, ki kapab pey pour son lekor. Me dan mon distrik Anse Etoile, zis pour montre zot ki mannyer sa gouvernman napa en leker e i pa swiv son prop polisi. Zis dan Anse Etoile, i annan trwa fanmir ki ti perdi zot lakaz, ki ti brile. I annan plis ki 2 an, gouvernman pa'n trouv li en priyorite pour li ed sa bann dimoun. Sa trwa fanmir i eparpiye. I annan ki'n ariv Grand Anse, i annan ki laretret, i annan en lot ki ankor isi dan La Gogue. Zot fer lapenn parski ti en dezas ki'n arive. E ler nou pe koz lo dezas, zot konnen pour dir i annan sa ki apel en disaster fund ki ti ganny kree zisteman pour bann kestyon parey sa. Ler nou pou fer sa Lasanble vin zot Lasanble, fer li vin ou Lasanble, nou pou bezwen demann zot, oli odit lo sa disaster fund? Oli sa odit ki zot in fer lo la? Larzan ki ganny met dan sa disaster fund in sorti partou. In sorti Abu Dhabi, in sorti kot businessmen, in sorti kot bann kontribisyon prive dimoun in mete. E zot konnen ki zot fer ek sa larzan? Ler zot fer en fanmir ganny akse avek, zot dir li ou bezwen rann. Me selman laba kot zot in aranze, laba lo Farquhar, lekel ki pou rann? Akoz zot pa vwar priyorite pour ed zot Seselwa? Alor parey Sandy in dir, zot kontan Sesel. Oubyen zot dir zot kontan Sesel, me zot pa kontan Seselwa. Ler nou dir nou pou fer li ou Lasanble, i annan lezot keksoz ki nou bezwen demann zot. Sa ki en priyorite pour sa gouvernman e pour Sesel, eski zot regard ladan? Annou pran en distrik parey Anse Etoile. Anse Etoile i annan ozordi 4126 voter. I preski de fwa groser pli pti distrik dan Sesel. Selman Anse Etoile ozordi i vwar li avek bokou problenm ki o nivo nasyonal, ki o nivo Lasanble Nasyonal, zot ti kapab pe fer en deba, pas en mosyon ki pa ti pou afekte zis Anse Etoile, me petet rezyon Nor. Mon a donn zot de trwa legzanp. Ozordi Anse Etoile i en distrik ki annan bokou peser. En kominote ki ed nou tou isi pour ganny pwason pour nou manze. Ozordi zot pe fer serten travay konsernan akse sorti Ile Aurore pour vin Anse Etoile. Bann peser, mon koz ek zot regilyerman. Personn pa konnen ki lenfrastriktir ki pe ganny fer. Alor nou, nou pe dir fer li ou Lasanble. Si ti nou, nou pe dir zot devret annan en konsiltasyon. Sa bann dimoun se travayer sa. Zot en peser. Zot anmenn en bouse manze kot zot toulezour. Ki mannyer zot pa kapab konnen ki pe arive obor sa pti lasose kot zot vin anmenn pwason? Ki mannyer zot pa konnen si sa bazar pou ganny demoli? Oli en plan devlopman nasyonal? Oli sa plan ki Lasanble Nasyonal i aprouve tou le lannen? En pti distrik parey Anse Etoile ozordi, ki parey mon dir, i de fwa groser pli pti distrik dan Sesel, i napa en klinik. Nou pa pe rod keksoz deluxe, nou pa pe rod en sistenm kot i annan X-ray, MRI, etsetera. Me kanmenm en pti klinik kot dimoun i kapab ganny resevwar, ganny swen de baz. Si zot annan keksoz konplike, refer zot anvil. En pti proze koumsa ti kapab ede. Akoz, par egzanp, zot pa kapab konsider pour en distrik ki gran, nou fek koz lo peser, annan en stasyon petrol? I en gran distrik, i pa pou servi zis Anse Etoile, i pou servi rezyon Nor. I annan plizyer proze koumsa mon kapab koz lo la. Lo lagrikiltir, annou mont anler dan Maldiv, annou mont anler dan Kan Bef, annou mont anler Angar, i annan gran later. E mon mazinen, sa Lasanble ozordi, si zot demann Minis responsab pour lagrikiltir, Minis, eski ou kapab dir nou si vre Anse Etoile, later lagrikiltir in ganny donnen avek fermye? E i pou dir ou wi. Me zot konnen kestyon ki i pa demande? Zot pa demann ankor kestyon, eski sa bann later pe ganny itilize korekteman? Eski ou gouvernman ou pe donn sa bann dimoun ki ou'n donn zot sa morso later akse ek lenfrastriktir. Nou pa pe koz keksoz ki ser la. Nou pe koz en semen ki kapab deservi zot sorti laferm pour ariv lo gran rout. Nou pe koz en mwayen kot delo i kapab sirkile pour zot aroze oubyen pour zot donn delo zot zannimo. Bann keksoz de baz, personn pa demann kestyon. Yer dan mon pe marse, mon zwenn en garson ki dir ek mwan i ti annan problenm ek akse pour ariv kot li, e in demann lasistans a plizyer repriz. I dir mwan zot in vin depans apre en bon pe letan 150 000 roupi pour zot aranz en pti lale kot li. I pa ti demann zot pour zot vin aranze, i ti dir zot donn li materyo, i ava aranz li menm. Ler mon demann li konbyen ou krwar ti pou arive, i dir mwan posibleman 30, 40 000 roupi, akoz mon ti pou annan mon mendev, mon ti pou fer sa. Lezot zot in fer, in kout 150 000 roupi. E vwala kot nou, konman en Lasanble, nou kapab, si nou fer li vin zot Lasanble, fer devlopman dan distrik annan plis valer. Par egzanp, kot li i dir in depans 150 000 roupi, nou ti kapab fer senk semen olye zis en semen. Se la kot ler ou kestyonnen, fodre ou kestyonn dan en fason ki efektiv. Par egzanp, mwan mon tann zot regilyerman dan Lasanble. Zot dir, Msye Speaker, nou ti a kontan demann Minis ki kantite larzan in mete dan sa distrik pour fer semen. E Minis i vini reponn, i dir, wi, Msye Speaker, sa lannen nou ti annan nou 1 milyon roupi, nou'n fer semen, me la nou napa bidze, Minister Finans pa'n donn nou, alor nou ava espere petet lannen prosenn nou a kapab fer louvraz. Kan nou, nou pou fer li vin ou Lasanble, pa koumsa ki nou pou fer. Nou pou dir, Msye Speaker, nou ti a kontan demann Minis, eski i kapab eksplike pour li konstri 1 met semen, konbyen norm i ete, konbyen i devret koute? E avek 1 milyon roupi ki sa bann zans in depanse, si in fer zis 100 met semen, ler i ti devret fer 1 kilomet semen, la ki nou pou met presyon lo zot. Se la ki nou pou kapab fer sa larzan ki nou, nou'n bidzete marse pour zot. Fodre nou konmans demann kestyon ki efektiv, ki fer zot reflesir, ki fer zot konnen nou pe vey zot. La ou kapab dir, sa se ou Lasanble. I annan bokou topik mon ti kapab koz lo la, me letan pa pou permet. I annan en msye zis avan mon fini, i dir mwan, silvouple dir sa. I en ex-serviceman e i dir zot pa ankor pey dan en fason apropriye larzan ki bann ex-serviceman i sipoze gannyen. Fer sa en priyorite pour demann ankor kestyon lo la. I annan ankor bokou kestyon pour nou demande dan Lasanble Nasyonal ki pou sanz sa distrik. I pou sanz zot distrik, pa zis Anse Etoile, tou distrik, parski nou bezwen fer zot reponn kestyon san taye. Kan nou dir zot pour dir 50 milyon dolar ti perdi, ozordi sa i ekivalan plis ki 600 milyon roupi. E zot senpleman dir ou pour dir zot pa war bann dokiman akoz i plis ki 5 an. Nou bezwen demann zot kestyon ki apropriye, demann zot ki mannyer ozordi ou pe pey loan pandan plis ki 20 an avek lezot lazans. Olifal, ki mannyer ou annan pour 20 an, selman sennla pour 5 an ou ti napa? Se koumsa ki nou bezwen ale e sanz sa Lasanble, fer li vin ou Lasanble e anmenn sanzman dan Sesel pour tou dimoun. Mon ti a kontan fini senpleman pour mon remersi tou dimoun ki'n fer sa zefor pour vini ozordi. Mon konnen zot pou fer menm zefor pour vini demen, Pointe Larue. I enportan ki nou kontinyen siporte, parski nou, nou anvi fer zot lavwa. E zot lavwa i for, i for, e isi Anse Etoile, mon pa ni pour dir si nou pou antre dan pannyen. Anse Etoile, nou'n fini antre, nou'n fini antre dan Lasanble. Nou'n fini gannyen, parski an Desanm nou ti prouv li de fwa. Dezyenm fwa, dezyenm fwa zot ti vol nou par plis ki 300 vot. Me nou ti bat zot menm. E sa fwa si nou pou bat zot par plis ki 700 vot. Alor mon dir zot, mersi bokou, kontinyen siport nou, kontinyen travay ek nou, e nou, nou pou travay pour zot, pour fer sa Lasanble vin zot Lasanble. Mersi bokou.